Тӑван ҫӗршыв. Мӗн-ши вӑл тӑван ҫӗршыв? Аякра-ши, ҫывӑх-ши? Аякра та, ҫывӑх та, каласа парам, тӑхта. Йывӑҫ пӳрт урам енче, виҫӗ ҫутӑ чӳрече, ярӑнса ӳсет йӑмра, кав-кавлать вӑл ҫумӑра. Уяра вӑл лӑпланать, шухӑша кайса ларать. Эс вӑраннӑ-вӑранман, вӑл пӑхать пӗр кантӑкран. Хӗвел тухнӑ, тӑмалла, чуп, ачам, тет, шкулалла. Каҫпалла йӑмра сана тепӗр хут пӑхса сӑнать. Ку ачи аван-ҫке те, вӗренет урокне. Намӑс пулмӗ-ши хӑйне? Эс юлмастӑн намӑса, ӳстерсех пыран ӑса. Сан килӳ Вӑтӑкасра, хамӑр кил ялан асра. Ҫавӑ-ши ҫӗршывӑмӑр, ҫав та, ҫав кӑна та мар.